Tabuk social media o trendo choli tongo Dr. Biswajit Deborma. Bo boroni amsagrang kabangma manui lukurokno 1000 kai 1000 ta otorunani kok rwkha. Tai bo tamo business khai bo amsagrang kabangma man o samungrok tabuk joto borokni bwkhao achajak tai saimano uchungjak Dr. Biswajit Debormani business tamo. Bo kubui de 1000 rangkhai lukurokno auto bagui tongkha omo bo saimano uchungjago. Hingkhe noro video o surukkhai swkang o video mangpili nainagra di bini sakao EM Robindra Deborma kok sisaui samani bo tamo kok phirumung rwkha. Hayong katay mo, baka nagpura raya. Boron si Borowa sing koida Krista dia sa him na kya bo. Raja otori oni se boso otori purusai. Salka otori ka sari ko ketan hamisa. PhD. Boron PhD kinka. Nalanda Biswabidyalayah ni koida dogan dom saija mana bo. Biar diha. Bo sinai nungnai borok kaising bahan order ribui dino khai kaham kok sawo horo khai kaising bahan te arak suwarak nangui mosalai tongmani abaro tono ang sayable abono hinjable kabangma sinai nungnai ang nugui tongo salo khai kok gede sawo horo khai kaising bahan te arak nangui mosalayo hingka abo khai tini boro no thokai mangkha hinai horo khai tongthogui suwang laiman kokta. Maya. Oh. Orang sa mesti ke Maya ko. Maya ko ba? Yang khnai ko. Hingkhe naro video o nugui mangkhana khwnai mangkhana khorokjano kok sisalai tongnai mani. Chini EM sa Robindra Deborma hingkai Dr. Biswajit Deborma no bengni kobor chalak tatal lukurokno thokaichannai hinui bo kaisa moncho sabao o kok tisaui bono sarkha. Yang Dr. Biswajit Deborma bo bini kokno phirogui uttorumada kwlaikha kaisa belai famous YouTube channel Laiboma TV je bono kok swngna thangkha afur bo kok phirumung rwkha. Somajni kisa sijak nukjak neta rok saloka khuk kwtui saui lukurokno horokhai kasing bahan pai chalaiui tongthoklaiui mwsalaio lukurokno thokai mangkha tai jonotarokno thokaiui mangkha hinui. Mwtui hinui no bo kaisa famous YouTube channel o bo bini kokno saka. Hingka khe mono tabuk sabo kubui sabo chalak sabo kok kaham saitong kobo kok chalak saitong omo jorani bisingo no nungnai. Tai lukurok je sina uchungmani Dr. Biswajit Debormani business tamo bo business khai bo amsagrang kabang man o kok swngjak phurukai bo bini kok utoro khai rwkha bini thani 100 ta organization tongphu hinui je bini NGO no chubau tongkhai tongo hinui omoni kok utoro khai bo amsano sachiu tai bo saka phanai 1 tarik o bo 100 ta helpline number bo khulugui rwnai afuru no joto kisu kok kubui nokhorui phainai kubui sabo chalak tatal sabo. Hingkhe chungbo omono nasingui tongnai jora no bufuru 1 tarik phaino hinui tai bufuru saboni kubui saboni bwskango nokhornai hinui tai afuru no saimang thangnai sabo kubui sabo chalak sabo somajni bagui kaham samung tangui tong sabo somaj no thokogui tong amo joto chung jorani uporo no nasingui tongnai. Amsa kok saunya ang ani video no mapari sinai noro ani channel no chachakhai like subscribe share khadi mudi haitebo katal video rok manani bagui.